Galen, Maganda daw. di mo nakilala si Tita Mayra? Ha? Marunong mag-sembot yan. Tita Mayra, malapit ka? Galen! Tango, tango. Palo, palo, palo. Wah! Tita, tita. Ayan, nahihiya. May bago. Ay! Lolo? Nakakaroon na Yeah. nakilala. Eh kasi, wala daw pasalubong. Alam mo naman to eh. Walang pasalubong eh. Wala daw stick. Oh. Ha? Tatawa-tawa ka dyan. Ah, punta ka tita. Punta ka tita. Hoy. Galen. Galen. Ayaw nga eh. Ede. Ito yung sumama mo. Ayaw ka na. Hoy. Kagabi, ayaw-ayaw ka dyan. Tapos kayon, kung makakapit ka Hoy. Ay. Pag wala si Mayra, bababayan. Ay. Nangingilala kunyari. Wala lang ano eh. Palubag loob eh. Ayaw na lumapit. Hey! Galen! Ano? No way. Joke lang yun eh. Oops.